Һәмәгез, мин Рөстәм Нуриев, сираттагы Вики дәрес. Без хәзер искәрмәләрҙе ҡуйыуҙың бер ябай мәҡәләлә өлгөһөн күрһәтеп эшләйек. Нисек ҡуйғанды? Һөйләп ҡына түгел, әйтәйек, бына ҡапҡа таштыҡ асабыҙ ҙа. Вики тексты үҙгәртергә тибеҙ. Һәм бына бында ябайыраҡ күрһәтелгән. Бына ябай ғына әйтеп, рефрафтан башланған ере, рефтің тамамланған ере. Шының ортағына қойылған тышқы ғылтанма менен мәғлүмәт. Тышқы бір сайттың адресы әм жол сайтта тышқы сайттың адресы, бұны адресы, бұны аңлатма. Һәм ул аста төшүп күрһәтелә. Һәм бына тагын ябай гына бер искәрмә. Бына шулай бирелгән, күрәгезме тагын. Бына ул рефтыннан башлана. Шулай тамамлана. Хәзер куеп карайык. Бына торлык. Рефка бастык. Һәм өлгө өсен дип өсен балдырдык. Кызыр тагын бир эле эшләп карайык. Бынын өлгө өсен баштау куйык. Бына ошондо икинчи түрлүк усул менен бынын менен қойдықта мында қабатлаулы ескермедейік. Шуға бында қасқаса шул сығанақтың есімін ядайық. Тек қабатлаулы ескермәді. Һәм қарап сығай әлі неме дейді екен. Мына көрегін. Қабатлаулы ескермәні бізің екінші орында біт қабатламаның. Қазір бізге қабатларға керек әлі. Шулық ескермәні. Шулық сығанақты қабатлағанда, мына екінші әйін абаттық та, бына шул исемди койдук. Бына шул тырнактар арасына. Бизден келип сага. Бына көрөгүнбү? Бында бир һәм бында бир көрүнө. Аттагы ишкермелердин исимлигинде мына 1011 кабатлаулы иткерме. Һәм мында мына үшүнчү бүлүм үлгү үчүн тиешелүү. Һәм биздин макаланын оңунда иткермелер көрүнүн үчүн мына шулай турууга тиеш. Шундай. Бүлек эшләнергә тиеш һәм иткермелер деген қалып тұруға тиеш. Аны қою үшін біздің тағы тез түймелерді мына бұнда тез үстеу бүліктер түймесі бар. Мына солай деп үстей алайық. Тегіне жазып тұрмасқа бассақ мына солай болып үстелі. Һәм ескермелер бик көп болған сұрақта оларды графаларға бөлерге бола. Ике бағанаға әшілерге бола. Ике бағанаға, үш бағанаға бөлерге бола. Башлыса, ике бағанаға бөлерлер. Мен шылай айтып қарайық. Ескермеге. Бұна бізді ол ике бағанаға болды. Шының мұнамына ескермелер қойу. Үлгілер. Дәрісі тамам. Әлге оңыштар. Мен бұны
Надо ее ташлайн на. Нет. Я другую. Ну, что вы уж так сделали?